Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok eski zamanlardan beri kullanılan hem basit hem de etkili bir yöntemi paylaşacağım. Damla sakızı ve zeytinyağının mucizevi karışımından bahsediyorum. İlk olarak 50 gram damla sakızına ihtiyacımız var. Bunu iyice ezip toz haline getiriyoruz. Sonra saf zeytinyağını alıp toz haline getirdiğimiz damla sakızıyla karıştırıyoruz. Bu karışımı 9 gün boyunca bekletmemiz gerekiyor. Neden 9 gün? Çünkü bu süre zarfında damla sakızının faydalı özellikleri zeytinyağına geçiyor ve güçlü bir sağlık iksiri oluşturuyor. Şimdi en önemli kısma geldik. 9 günün sonunda bu karışımdan her gün bir yemek kaşığı alıyoruz. İşte bu kadar basit. Damla sakızı, yüzyıllardır sayısız sağlık faydasıyla biliniyor. Sindirim, ağız sağlığı ve hatta cilt bakımı için harika. Saf zeytinyağının zenginliğiyle birleştiğinde, sağlığınız için harikalar yaratabilecek doğal bir ilaç elde ediyorsunuz. Özellikle inatçı öksürükler için harika. Mutlaka deneyin. Vücudunuz size teşekkür edecek. Daha fazla harika ipucu ve yöntem için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.